Piquituerto común por Canaria. Loxia curvirostra por Serinus canaria. Contemplamos ahora un magnífico híbrido macho de piquituerto por Canaria. Este tipo de híbridos no es nada fácil de conseguir, teniendo en cuenta el tamaño y aspecto que el piquituerto tiene para la canaria. Sin embargo, se ha conseguido un híbrido muy válido con una forma relativamente pesada, que recuerda al padre, y un color rojo quizá más intenso que el de su progenitor, pues la madre, sin duda, sería una canaria con factor rojo. Piquituerto común por Canaria. Loxia curvirostra por Serinus canaria. Contemplamos ahora un producto hembra de este tipo de cruces. Como podemos observar, tiene un colorido mucho más discreto, como es normal. Las estrías que posee están bien marcadas y recuerdan un poco a las del canario. La forma de la híbrida recuerda al padre. Pecho ancho, cabeza plana, pico largo ligeramente cruzado en la punta, que demuestra claramente el origen de este ejemplar de discreto colorido pero no exento de belleza.